lah ka den cari si Liok ko den. Iko ari tingga 4 ari lai nyo. Lewat 4 ari ko, alah 2022 ari. Nan paja ko tak jo basuo-suo den. Baa ko lah nyo kini. Den kalau basobok jo paja ko beko, den rameh-rameh tulang, den gatok kapalo. Iyo naiak darah ko. Baa ko lah. Ko ari lah manjalang tangah ari. Biasonyo makan di lapau tek karani. Den cari ka sinan elok. Adeh. Ha. Itu jo paja ka punduang tu. Panek den mancari. Di siko rupo malah duduak. Eh, ya Allah. Di siko ang rupo jawi. Alah panek den mancari waang. Waang, Din. Iyo, aden, Liok, iyo, aden. Kok bini den mah bajilbab memang, den bakupiah, iyo, aden, iyo. Lah panek den mancari ang. Lah tujuah bukik sambilan lurah den jalang, wah. Lah tujuah lo sumua den tamui untuak mancari waang. Samo lo ang jo Elvi Sukaisih tu. Atu baa carito, eh? Oh, sajak laki yang maningga tu mah nyo dak doh laki. Manyanyi indak doh. Kini nyo sibuk manggadang anak se. Tu manjadi juri sakali di juri lagu dangdut. Indak Elvi Sukaisih tu nan den tanyo ka waang doh, palakaro masalah utang piutang waang tu ah. Dari 2001 ang dek bautang lai ah. Kini lah ka masuak lo 2022, baa carito utang ko? Lai ka ang bayia tu indak, ko den rameh ang lai. Tanang, Din, tanang, tanang, Din. Jan emosi, jan emosi. Nyo ang model buduik. Ha, buduik diacuak emosi. Ha, naiak tekanan darah tinggi, eh. Gulo naiak lo. Akhianyo buduik ko mati sabalah, alias stroke. Ha, nyo tinggaan buduik ko di bini, eh. Pulanglah buduik ka rumah urang gaek, eh. Pulang kosong buduik ko, Din. Nyo ang model buduik tu. Ah, indak, kini masalah utang ko baa carito, eh? Oh, masalah itu. Tu masalah geliang itu, Din. Masalah geliang. Ah, tanang, tanang. Ang danga carito, Din. Aden kini ko sadang ado proyek gadang ciek. Aden ado ka manjua tanah 30 hektar laweh. 30 hektar laweh tanah aden jua. Tanang ang, kalau salasai tanah ko den jua, den bayia utang den ka waang sadolah. Oh, bitu. Utang den ka waang. Ha, den bayia utang tu jo bungo-bungo sakali. Cuma kini persoalannyo, ha, den terkendala masalah maurus surek kini ko ah. Jadi den paralu pitih kini 500 ribu lai, ha, untuak maurus surek. Salasai surek-surek ko den urus, ha, salasai lo tanah tu den jua. Ha, dapek den pitih ko, gadang proyek den ko mah. Den bayia utang den ka waang sadolah. Den agiah lo bonus, eh. Tenang lah. Ah, jadi, ba? Ah, kini pinjam den pitih ang 500 dulu. Ba, ang paralu pitih 500 kini. Tapi solo salasai proyek ang ko, ang bayia utang ka den. Den agiah lo bonus, eh. Tenang lah. Andeh. Ah, 50 den adohnyo. 50 ribu doh. Amonyo, 50 ribu tu. Bararti, aden kan maminjam pitih ka waang 500. Ang agiah 50. Bararti kurang pitih ang 450 ribu lai ka den. Ayo. Ha. Ha, jaleh tu ah. Aden minjam pitih ka waang 500 ribu, baru waang agiah 50 ribu. Bararti kurang pitih ang 450 ribu. Bautang jo den 450 ribu. Bararti den bautang ampek sangah lai ka ang. Ah, bara utang den jo ang? Duo sangah. Ang bautang jo den 450 ribu. Ah, iyo. Ang potong se utang den 250 ribu. Bararti ang bautang jo den 200 ribu lai. Lah, kan jaleh tu ah. Ah, bilo ka ang bayia? Ah, jadilah. Ah, beko ko manjalang magarik beko. Ah, den tamui ang baliak. Ah, den anta, den bayia utang den ka waang 200 ko. Ah, suai yo, Den. Bararti den bautang lai, eh. 200, eh. Ah, iyolah. Ah, makasih banyak, Liok, ah. Ah, den permisi dulu, ah. Ah, tu kalau sanang lo kiro-kiro den tu, ah. Ah, sudah magarik, beko den tamui ang baliak. Ah, iyo. Ah, den permisi dulu, ah. Assalamualaikum. Jadi, waalaikumsalam, Din. Hati-hati di jalan. Ah, den tunggu ang sudah magarik den, ah. Ha, 200 ribu lai utang ka den. Iyo, iyo, iyo. Aden bautang jo si Liok ko 200 lai, yo. Iyo. 200 lai den bautang. Aden nan bodoh kini tu baa kini ko.